A teraz uwaga, jest z nami nasza wspaniała Frela Blue, czyli można powiedzieć, przenosimy się teraz do naszych zachodnich sąsiadów. Witamy cię serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry, cześć Marcin, cześć Grzesiu! A skąd ty wiesz, że ja tu jest? No bo już mi ktoś tutaj do łóżka to na ćwiertą. Ćwierkają wróbelki. Witam wszystkich słuchaczy i każdemu dową po kusiku, bo ja dzisiaj wyczytała, że dzisiaj jest Dzień Kusików. Tak, Światowy Dzień Kusika dzisiaj jest rzeczywiście i dzisiaj trzeba świętować na całego. Już był niedawno dzień Całusa. Jest codziennie, Grzesiu. Aha. Zapomniałeś? O tym nie wiadomo. Natomiast jeśli chodzi o ten rzeczywiście świętowanie Dnia Całusa, to dobrze by było, żeby ta druga strona, jeżeli chcemy kogoś pocałować, doskonale sobie z tego zdawała sprawę, żeby to się nie skończyło potem źle. No, to wiadomo, w życiu bywa różnie. Także... Ja dokładnie, już też mam takie doświadczenia. Bywa bardzo różnie. Otóż to. No, choćby ino Ancika, nie? Czasem to tak. Normalnie nie chce, nie? Frela, wiemy, że u ciebie też pewne zmiany nastąpiły, jeśli chodzi o tą kwestię zawodową. Ja mam nowy zespół, to znaczy mam nowych chłopców Freli Blue do grania i takich fajnych. Na początku to Bele nie za fajnych. Nadał się u bele nie za fajnych. No. Fajniejszych nie ma. Jorzek się wzięła tych najlepszych. Z tej najwyższej półki. A mam bardzo, bardzo multikulturalną taką ekipę teraz. Jest jeden synek, to się wychował w Ligocie koło mnie zaraz, tam do szkoły chodziła, jeden nasz synek, taki prawdziwy Ślązok, jeden Gorol i jeden Blank Gorol. To ciekawe połączenie. Bardzo ciekawe połączenie. Wszystkie najlepsze fachowcy, jakie mogą być. Od czego zacząć? Zacznę może od tego synka, co mam z placu, ja. To jest, albo nie. Zacznę najpierw od jednego, mojego gitarzysta, się nazywa Arek Bleszyński i ja już go znam od ponad 20 lat. Już my grali razem w Ignisie, bo on też tu w Kolonii mieszka. Super gitarzysta, znany z rawy bluesa, ja taki prawdziwy bluesman, tak śmigo na tej gitarze, no lepszego po prostu nie znam, ja. Wszystkich gitarzystów. Ja, a Jimmy Page? Ja go do tych, co ja znam osobiście, ja osobiście, ja. Uważnie słuchaj, Grzesiu. No to ja się go zapytała i się zgodził się. Proszę. I potem pamiętam, jeździła, że kiedyś na taksie z takim muzykiem, co już kiedyś grał i z Aldi Meola, i z Jean McLaughlin, i z Shakirem Husseinem. Taki misiu, on jest z Turcji, studiował w Istambulu, a potem w Kolonii, w tej wyższej szkole muzycznej, się nazywał Ismail Tarlan. Po prostu tak niesamowity bębniarz. Też drugiego lepszego nie znam. Naprawdę jest niesamowity. I też chce ze mną grać, bo się znamy już też prawie 30 lat i bardzo się lubimy. I powiedział, ja pojada z tobą, będziemy grać, robimy trasa. I no jeszcze nam brakowało dobrego basisty. A Arek powiedział, że on zna jednego basistę i no on jest taki dobry, że i on już jest na ryncie i jemu się już praktycznie nie chce grać. I go dom, ale trzeba go namówić. A on go, ale wiesz, z kim on grał? On grał z Jennifer Rush, z Michael Bolton, z Gloria Gaynor on grał. W Polsce jeszcze grał z Niebiesko-Czarnymi, z Urszulą Sipińską, z Hanną Banaszan, z Creek, z Dżemem. I mówią, kurde, taki miś. No to ja muszę coś zrobić. I my tam pojechali do niego i ja mu puściła tam jeden koncert, drugi koncert, trzeci koncert i go, no wiesz co, potrzebuję basisty. On powiedział, jakie fajne granie, takie szczere, porządne, proste, fajne, bluesowe. Będę grał z tobą, dziocha. I teraz mam taką ekipę, ludzie, jak ja się cieszę. Ja a to ci powiem, on już był u nas w radiu na wywiadzie. Tu był z Ligocianami wtedy. Tak jest. Dokładnie ten hop. Fajny synek, nie? Ja. Bardzo fajny. Tak, wszystkie trzy hopy rewelacyjne po prostu. Ja się nie umie doczekać, aż w końcu te wszystkie hale koncertowe się otworzą, że my tam wparzyli i zrobili normalnie taki zamach, że aż się będą trzęsły te ściany. No tak, na pewno będzie fantastycznie, więc już teraz gorąco zapraszamy na twoje koncerty, bo jak sami słyszymy, że ekipa jest rzeczywiście przednia, więc będzie się działo w 100%. A za chwilę u nas uwodziny Ancika, twoje pojawią się. A klawiszów, nie będzie klawiszów w tym zespole? A po co klawisze? Klawisze to na płycie, ale na żywo to trzeba granie, gitarologia, to muszę struny pękać, ja. Czyli solowa, basowa i perkusja, ja?
Ja też, też na gitarze gram. Ja gram rytmus. I tego ja by jeszcze chciał widzieć. Ty. No wszystko zobaczysz, Grzesiu, wszystko zobaczysz na koncertach. Marcin, wszyscy. Na koncertach. No, aha. Ty, no, a jak się będziecie nazywać, boś tego nie powiedziała? Nie no, Frela Blue to jest, Frela Blue, kapela ja. Freli Blue, to jest moja kapela i z nim Jak będziemy- najbardziej. Ja. Zrobimy ci, ja ci w stanie zrobić tu trasa. Ja? Ja. Lipyny Hebzieka Faust. To się czym... Grzesiu, ale to może potem będziemy potem, ustalać tą dobra, trasę. dobra, Dobrze, bo dobra. ja obawiam się, że ty na razie tak, wiesz, rzucasz tymi nazwami, a potem dopiero będziesz uściślał wszystko. Dziękujemy ci, Frelciu, wszystkiego dobrego. Oczywiście Ja wam też. powodzenia życzę. Pozdrawiamy i I miłego. budziki do wszystkich słuchaczy i słuchaczek. Pozdrawiamy cię i do usłyszenia już za tydzień, w poniedziałek. Do usłyszenia, fajnego dnia, papa. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Anciku, daj mi kusika, pójdź, ja ci pokorza ta technika. Legnij się sam na szislongu, nauczę cię pora sztylongu. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Wyjrzyj się na moje serce, które klupie ino do ciebie. Badnij się we moje ślepia, ale uwiń się, hopie, bo ci rypna. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Gry mam gryfny jak aktorka, by dać ci siedzieć przy gorkach. Dom twoim bajtlom nupę, a jak nie chcesz, to skocz mi na pukę. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam.